Shalom. Huriani tuhata, tapahibul marohanang pikirata, asa masuk ma hita tu perminggota. Tapuji tuhata marhite ede nomor 30 sada ayat sada dohok 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jahoba, tau partano batoan diari hagogotan, jala ditada doaka na marhaposan tu ibana. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nasokal jalana bonar. Dialohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo naserep marroha. Alani i hupangi dohami tuho, say ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehitas yang nomor 524 ayat sada. Puji
tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion. Imana tarsura di Galatia biduonom ayat 10. Atong bisa sadihari dope, taulahon mana denggan disaluhut halak, alai gumodang ma tudongata sahapor seaon. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, lahom mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Maredehita sian nomor 434 ayat sada dohot 2. Tatopoti madosata. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Para siroha jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sama sasude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon niasi ni roham. Hati goran napi natupani anak mudo nahu pangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami. Aka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema hata baga-baga taringo Tuha sesaan ni dosa. Isebe mangulahon aka na pinili ni debata do na mamitori. Ise do na maddabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do naong mate. Alay dada holani. Nong mulak mangolu do. Jala disyamun ni debata do ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede hita sian nomor 475 ayat 3. Hatani debata turpuk niari mingguan, tersurat di Lukas bidu 14 ayat 25 tolhas tu ayat 30 tolu. Lukas 14 ayat 25 sahat tu ayat 30 tolu tajahama marsika sore. Alai torop do halak nama dongani ibana. Jadi humusor maibana nin nama madok nasida. Dang tarbahen gabe sisiaku halak naso manuhuk silang natuibana laho mangihut tonau. Unang dipauli jolo o jahanna, hape dang tuk gogona pasahat tosa. Gabe surahat disude halak na marnida ibana. Ise raja na borhat marmusu mangalodongan na raja na sojumolo hudul mamikiri manang natardo pakosa mardongan salok sa soldadu alonai naro manahopi ibana mardongan dua loksa. Hamu pe dang tarbahen agia ise hamu gabe sisiaku anggoso tertadi kosa nasa nadi ibana ido sahana martua do aka natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Marede hita sian nomor 710 alu ayat sada dohok tolu. Jesus
Tahatidakon maha porsiautai, songon hinatidakon ni dongata saha porsiaon, disadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian todi parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahuba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohok na mate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia, dohok dihasesaan ni dosa, dohok dihatai namadok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohok dihangoluan na sora suda. Amin. Kor ina lubuk baja.
September 2022. Sudi parhalado habi batam pasahat temolate Tuhan muna akka manami inanami dohot hanggi pinaribot naro merminggu di bagasa selerion. Dumui ma Tuhan mudongan sabor seaon naudope perjuru sehali ro merminggu tuhriat tahun. Ngar minggu ta ima dung 12 dung Trinitatis dohot topik minggu patardo selalu na diadopan ni Tuhani. Pertanyaan wek Rabu 7 September 2022 Baloi Center, Baloi Kolom Sada, Baloi Kolom 2 Tiban, Bengkong sekitar. Kamis 2 September 2022 Bengkong Indah, Muara Takus, Nagoya, Batam Kota. Jumat 10 September 2022 Baloi Kolom Tulu, Sepanas, Batam Center, Dohot Bolo Onom. Dan asorang nah di hari Selasa si Agustus 2002 di Basa-Basa Tuatta saya dan boru manang anak kedua di keluarga ni bapak Wesley Pasaribu inatai Egatrida Nopalina Boris Majutak alamat Bengkong Indah Atas Blok H nomor 114 Wik Bengkong Indah sehat dodat dan lagi nang natorasna. Dua nah di hari Selasa 20 Agustus 2022 di Basa-Basa Tuatta saya dan anak boru anak kedua di keluarga bapak Panca Leonardo Purba inatai Kristina Aritonang alamat Bengkong Baru Blok E nomor 75 Wek Bengkong Indah sehat dodat dan lagi nang natorasna. Nah patuluhon nah di hari Selasa 20 Juni 2022 di Basa-Basa Tuatta saya dan anak bawa anak pertama di keluarga ni bapak William Ardian Schreger inatai Mike Iuni Margareta Sitohang alamat Anggrek Maseda Blok D nomor 10 Wit Baloi Dipam sehat dodat dan kinang naturasna. Opat Pesta Gotilon dohot prajubileum. Pesta Gotilon dohot prajubileum 50 tahun HWP Batam Patuwata di Seda hari 5 Minggu tanggal 1 Oktober 2022. Patuwata ma sehari perminggon masuk pukul 8. Patuwata di 2 nganan di gereja doho di GSG lantai Seda. Di sima pasatota celengan sian ganup keluarga. Hasil undi di sermon parhalado nomor minggu di gereja Seda Wik Baloi Center, Baloi Kolom Seda. Baloi Kolom 2, Muara Takus, Nagoya, Bengkong Indah, Tiban, Batam Center, Bengkong sekitarna. Nomor minggu di GSG lantai Seda, Batam Kota, Baloi Kolom Tulu, Sepanas, Kapling Taman Baloi Punggur, Baloi Dipam, Blok Onom, Perserahan Wak Kuning, Dohot Kampung Nanas. Prajubileum dung haruar minggu merpungu mahita di GSG lantai Seda di sima hita patupa panatorion dohot merlelang hasilna tu panitia jubileum di huriatta ganuk wekma mabuan sakti-sakti dohot silua jala manotor mahita ganuk wek sesuai urutan hubar tu hasil undi di patupa do door prize merhita lucky draw. Nomor 5 Kompen Napul Timber District. Marsogot Senin 5 September 2022. Kompen Pangulan Dawat Tiki Distrik 20 Kepri. Maringanan di huriat tahun. Ni hulu ni amang preses HWB Distrik 20 Kepri. Pendeta Renova John Nistorus STH. Masuk pukul 10 WIB. Sebelum kompen di Batu Baru donor darah mulai pukul 1 siang 30 WIB. Maringanan di Gedung Sermon. Rapat panitia jubileum anon budari pukul 10 siang 30 merabuk do hita sude panitia jubileum maringanan di persermonan bartu hasil rapat na di hari minggui ganu sesi pasahaton program dohot anggara tu panitia asa terpersiap ma akan nadumenggan para guru malua mulai bulan September on mulat tamam marguru
maka tidak kona porsiaon. Alani diakka yang nakota nanaing margur malua. Asam mendaftar tu kantor gereja. Pendaftaran terakhir tanggal 10 September 2022. Dok syarat surat pengantar sian situawik, fotokopi akte terdiri 1 lembar, fotokopi akte kelahiran 1 lembar, pasfoto 3x4 2 lembar, daftar langsung na bersangkutan. Rekoleksi sending HWP. Khobar tu program Departemen Marturia HWP na niuluhon ni Kepala Departemen Marturia HWP Pendeta Daniel Taruli Asi Harahap MTH. Naing di Patuba nasida rekoleksi perhobas ni Departemen Marturia di tanggal sia sampai 12 September 2022. Maringanan di Hotel Golden Piu Batam. Do mutusi huriat todo manamui nasida makan malam di hari Jumat naro tanggal sia September 2022. Maringanan di GSG Lantai Sada. Jala di hari Minggu naro tanggal 10 September 2022 nasida mamakubasi minggu tadi pukul 7 WIB Pendeta Esron Roy Hendrawan Schreger STH status Sekretaris Khusus Kepala Departemen Marturia Kantor Pusat HWP. Napa 2 jam sia WIB Pendeta Daniel Taruli Asi Harahap MTH Kepala Departemen Marturia Kantor Pusat HWP. Napa 2 jam 11 WIB Pendeta Lam Taruli Simanjunta STH Pelayanan Sending Pos Pelayanan Purwodadi Jawa Tengah. Parkir sepeda motor khusus yang mengikuti pada pukul 10 WIB yang bisa parkir di depan toilet bawah agar pindah ke depan SD Pelentin. Demi keamanan kita karena parkir di depan toilet sering kehilangan helm. Nomor 10, tabirang amanginang daftar niaka nama Jalu Ulos tu Jubileum 2022 gurang nanang terdaftar 10 itu halak dope. Mohon doa kesembuhan. Tahu mamanginang tangyang tak karena nomor sahid di rumah sakit dohok nak di bagasna asa tumi bumal sahid asa wahita bergabung di huriat tahun ulang tahun. Pangulan agak tiki dohok sudah perhadalo pasahatan selama ulang tahun kelahiran dan pernikahan turus di huriata membuka tanggal 4 sampai 10 September 2022 pilihan tuat magajang ni umur songoni nang hai pason. Terakhir titik perhepengon jumlah keuangan sampai tanggal 2 September 2022 gudangna 230.560.510 rupiah. Songoni mati tengah masa di hurata saya dibahas semua nasa titing duriana basta di warna. Amin. Kor Naposo Lubuk Baja.
Di nama Renta di nomor 120 alu ayat sada rodi udukna. Tapasahat mapeliata sada a dohot sada b.
Damai ni debata na sumurung sian salut roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita saluhuna. Mauliate madihamu amanami inanami nang rodi na poso bulung pe naro di tonga-tonga ni bagas joroon di parminggota songoninang nama dohoti marhite-hite live streaming nuaing tajahama hatani tuhata jamita di minggu sadarion imana tarsurat di buku pesalmen bidu 130 sia ayat sada sahatu ayat onom tapayuti hukma di bagasan rohat tabi songonom ma didok disi ede sian si David ali jahuba disulikit jala ditadahodo ahu sai di botohodo manang nahudul manang na jongjong ahu garisian nadau dia tusi hodo pikiraku manang mardala-dalan manang modum ahu di segi hodo ahu jala takasdo di botoho aka dalaku sudina aidang adong nanggusada hata di atas dilaku tongondo ali jahuba di botohodo sudinai tole siap pudi tole siap jolo di haliangi hodo ahu jala dilinggom tangammu do ahu tung masurukudo par binotoan sisongoni di ahu mati bohudo dang hadong dongan ahu ido sahak ni turpuhi laos di paborhak dohita tu sada topik di parminggota sadarion nama dok patardo saluhu na diadupan ni Tuhani semua nyata di hadapan Tuhan. Hurian itu hata nahena holongan di bagasan guarni tu hata Yesus Kristus. Tauji majolo satokin di bagasan tikion marningot sahalak isedo najumonok tahilala di rohatta. Siapakah orang yang kita anggap yang paling dekat kepada kita? Tauji majolo marningot nasida. Alani tasukuma boha tutudo nungatung takas tatadai bana. Tutudo nungatung takas jonok kita tu ibana. Alana songonon jo dosa sahala madok tudonganna. Anggo tusi polani jonok doau tusi solmet tudui. Artinya dia adalah sahabat karib, sahabat kental yang betul-betul dekat kepada dirinya. Pola do didok songon gobaranna pitor de bedo jeri-jeri na buti songono maau dohoti jonokna artina dang tarsirang alai seolo do nang halak na ulo marhata manggang na bui masa do tutunya ni hasol hotota hajono hotai manang tuisepe alai na ulo masa do jupang halak na saya marhata manggang na si panggaron na seolah-olah patibo-tibo diri na sadiri. Apalagi molo halak na dimaksuti ima, halak na dinggan parngulon na. Orang yang sukses, orang yang berhasil.
Saya dipadok do anggui hutad dadui. Huboto do sude do masa lalu nei nang sude rahasia ni pe huboto do ina. Merasa dekat, merasa kenal. Ido teh ina dongan noma. Dung pe didok atong songoni telepon majolo bah. Adong nariko neng syatah kutusi ina. Di telepon di mana mak? Nyodo nomorna ina. I telepon mah HP dang rayangkat. Sini mantar foto nomor hata manggang do HP. Ima. Jok do masa na soni di tonga-tonga ni parngolonon. Alani molo tarajumi adong halak na tatad na jumono di tonga-tonga ni parngolot na. Bohanung nga tutu tatad da ibana. Sadia bagas ma di tadaho ibana. Sadia bagas ma di botoho jale dia tuseo ahana sinakapan ni rohana. Ay olo do ternyata hita dang tatu si setadok do ngata. Ido makana sayolo si patah hita mandok tu do ngatai. Ay pabua maju tu au. Aduh horwa enak. Daong enak. Ay dili-kili terus kadong ado hita nina. Saya dicoba meyakinkan dengan hal nasongoni. Do ngado hita pabua ma enak. Mula dong dope nahulip nasooli bana pabuahon kejujuran. Fakta yang ada berarti dia belum menjadi sahabat orang yang terdekat kepadanya. Idola patani halakna jonok. Idola patani halakna manada takas dongan nai. Bere kita mah di tonga-tonga ni keluarga songoni do. Murado boto omu amang. Murado boto ottainang. Jono do orang tua itu yang nakon na manangdang. Murado. Apalagi molo nungatar songon na magudang yang nakon nai tor murado tusan. Ini anak, ini orang dekat tidak sama orang tuanya. Tor romah hita martamu itu jabuna. Ido carana. Romah hita tusi. Disi anak nai, disi natorasna. Holanin na omak nai putih, hai boto, tori boto doi. Di pereng anak nai, ro omak nai manang bapak nai na putih. Dang arong yuk manang aha, tokin nai ro kopi. Ainu ngari podaho ni. Inilah bentuk kedekatan itu. Ngadi pabuan atoras nai inang nga anak buruho. Molo adong tamu, molo disebu hita, molo nunga may matao tuho, torbay makopi dah, ngayon na. Alay molo dong do halak, pola do sapi 2 hali muduhudu inatay nga say di pereng anak nay muduhudu imana 2 hali buti tabereng, diso muse manang muse merbatuhi, alay dang marna mulop keluar sa kamarna, jalam dang marna adong manangaha, tari day bana tolema, unang pola paliling-liling bedi bagasi, pagi rama mulak, jangankan kopi, air putih bidang robe tu hita di si, ima, tortarida do di si. Inilah bukti kedekatan daripada orang tua kepada anak. Mula saya lalak di bana di kamarna, saya mergemi mana terus HP nungarok hita bahagian keluarga, apalagi molo tulang hita di si, saya mermiami hita di si di boto do, batahe ayah habi, torwotot tado, kurang do pendidikan di sontor nita masongoni, dang takas diajari, dang jonok. Aung dosongoni sada ama makatatay na sida do inatay di bagasna ngahe hurokon di tonga-tonga ni jamitaku ro inatay di dok ay imada songon na ahadu hulalabah inna holani do inatay ro mati imada jadi bohama tu dia hita lawina ye lusi do dang di pabua manangaha holan hata ahadu songon na ahadu hulalabahin na kan bah ay ina buharwa tu dia hita turin na muse
Inilah faktor kedekatan itu. Sada ina bertiga-tiga di do ibana tu amatai. Pak, anon molo nunga Rusia tor ahom mada tor leo maai unangahan non nina. Iya lu siya matai, ulo maina iya. Kan luar biasa do kan? Inilah faktor kedekatan. Ditada do, diboto do. Jadi kita kajuk-juk di tasongon itong tudong ngata di karejo nanti ini apakan dulu ya, karena nanti kalau nggak diapakan jadi apa nanti ini nasoni kan? Oh iya nanti saya kerja saya apakan pun inna mesti. Dan diboto mana ngai? Badi bereng mamuse satu kinari toho dodula badiula do toho hona pas muse tuna di rohai. Inilah pertanda kalau kita sungguh-sungguh dekat dan mengenalnya. Amang do inang dihita salihutna songoni do nang naneng do honon ni hata ni jamita di bagasan parminggota sadarion molo boy hita manada maboto taringo tu parngolo ni do ngata lobi siani do pede bata dang adong naso di boto de bata di tonga-tonga ni parngolo ta tidak ada. Apapun yang ada di dalam hati kita, yang sedang kita gumuli, yang sedang kita hadapi sehari-hari ini, tidak ada satupun itu yang sembunyi, yang Tuhan tidak kenal dan Tuhan tidak tahu. Ay garinina, gariobuk namadabu penagugur, diboto de bataro. Inilah kemahakuasaan Allah itu. Disinilah kita menemukan kebesaran Allah itu. Rodi suhi-suhi ni manangah pe di tonga-tonga di parngulut tahun. Nasaita soloton, nasaita babuni, darong disi nasobui diboto debata. Luar biasa ya, luar biasa. Di gereja tok pihita noeng inang di boto di batado. Di parminggono pihita noeng amang di boto di batado. Di bering do imadah anggo amat tasya dunangi noeng ngamula ibana jolo sen parkerejuanna ngai dapoton keluargana di Batam. Jala marminggu di bana noeng di boto di batado. Ima sudah gulmit ni ngulut tay di boto di bata. Ido na pinadar ni Raja David di bagasan turpukon. Di bagasan panidang yon na didok ibana nakin ale Jehovah disulikit jala di tadahodau. Disulikit jala di tadahodau. Engkau menyelidiki dan mengenal aku. Lapatanna di son molo didok disulukit dikenal dengan jelas. Idu makana didok edetai oh Tuhan sulikit maaf. Tuhan datang mengenal diri kita dengan jelas. Daud mengaku itu. Di boto hodo takas suliki maau lapatan nanang hono nadisi dia meletakkan hidupnya kepada Tuhan. Tidak ada satupun yang ditahan-tahan, yang ditutup-tutupi, sehingga dia jelas menyampaikan hidupnya kepada Tuhan. Wah, deulu duhita saya ta tiup-tiup dope, saya ta holom-holom dope. Namasa di tonga-tonga ni parngulut ta. Ulu dohita nunga taparade rohatta, taparade diri talau marsaur marminggu tu Tuhani, taparade rohatta lau mancakon hatani Tuhani, sahak matutu, ale dung sipuli
Dan adong pakorhon na di tunga-tunga ni parngulut ta. Bahasa, alay saya tataha dope diritai. Dan bulus dope, kita tidak menyerahkan kehidupan, hati, pikiran kita secara total kepada Tuhan. Sehingga ketika kita pulang dari gereja dan saat kita membaca firman, dakwat tusibah, ulunita songoni. Ketika kita menyadari dan meminta doa kepada Tuhan agar Tuhan mengampuni dosa dan kesalahan kita. Tetapi setelah selesai kita berdoa atau ketika kita meminta orang mendoakan kita, rasa-rasanya masih ada yang terganjal, yang belum berjalan mulus. Mengapa demikian? Tadok do hita martangiang, tadok do hita manopoti dosa. Alay budo pe dang jujur hita di si. Adong do pe natatahan, adong do pe natababuni-buni, ujung na dang adong perubahan di tengah-tengah ni paranguluta. Padahal Bapak Ibu Saudara-saudara, tanpa kita berbicara pun Tuhan sudah mengetahuinya. Karena itu biarlah ketulusan hati kita, biarlah kebulatan hidup kita ini datang menghadap kepada Tuhan. Ketika kita mengatakan saya mau datang kepada Tuhan, saya mau datang beribadah kepada Tuhan, saya mau datang menyembah kepada Tuhan, maka biarlah ketulusan hati hidup ini kita benar-benar relakan kepada Tuhan. Tidak ada lagi hal yang lain. Molotung pedong taingot arisan, amang tahe arisan nano di jabuku nang paberes so jaburu peau HP jamita ni padi taon nang jangan nita songoni unang pola lo marsa kita memikiri pabulus majoroham di bagas atikion laho tu mangihon marsa ordok Tuhani. So tung rupani songon barita na mardongo podey mula manin na siya sada porlak sadaina dihutti ma adong si hution na siya porlahi alanung ngaro udan pitor dia di pasoiba nama adong natongon lewat hureta motor di pasoy mana maneng manopang dung itu pangibanat saya tunggu dihutti bubanay ngasay dulu par motor par huretay tole menang peak kumain na daw ngamang ano borata ko inna borata motor mo ninna ima nunga dibuan ni mana nunga na yang perdalanan na alay say dihutti dope hapi arong dope nasing na buwi mabuani so tung dosong hita saya tadok rupani saya mau ikut Yesus, tetapi ada sesuatu hal yang membentengi, yang memagari diri kita sehingga hati kita tidak tulus datang kepada Tuhan. Itu sebab dikatakan di dalam nas epistel tadi, barang siapa yang rindu, yang ingin mengikut aku, dikatakan ikon oloy bana maka suguhon keluargana astuanna disi dang nagabidi hosomi natoras nadang alay ikon ubal gado pangojar ni holong itu Kristus daripada tuna asingi asa bulus roha patulus son sudi akka nasinakapan ni di bata di tonga-tonga ni parngulon na ido perpasalam menakin di botohodo manang nahudul manang na jongjongau di botohodo. Inilah kehidupan itu. Molo tabereng jongjong hudul omma dua bentuk najumujud taulahon di bagasan nasadari jongjong hudul jongjong hudul jongjong mardalan mangalaka tu dia mangula-ulau na hudul marpikir ibana ahadon yang si pikir onon na nomotik imamudum paling dua hali kita dungo
do modum sadari dungo manugut sahali bah dungo mo si Aryan ditiki modum siang itu kan molo dong hala no jo ibana hitsa do modum berarti nga holan na modum mulaun nai di Botohoro lapatan na di sidang holan mamereng sangga mardalan ibana alay tagan sopi ibana hudul dipikiri ibana manang asude nanang sipikaron na doh nanang ulahonon na di boto de batado mahina bagas di parbinotoan ni de bata manang na mardalan manang na muro mau di sege hodo au di Botohoro ay da nga dong nataboto amang inang ditikimuro pita da nga dong tung manang sungod dia pe da nga dong nabuhi taboto manang nga ditikimurum ido makana olo si patoro panakko say di bereng-bereng panakko do isi do halak na mura-mura renges na parpudum tu si do ibana lau manakko anggo say di boto do jok-jok merbatuhi di bagasi merbatuki bah dang ropan aku itu sih ina HP alana na marisa do mate sa merbatuki mudu PGB merbatu na may mana aleng go panako diri pudo na sumudong do perbagasi ima ale mo losongon na mena do hohom do pasti pitor di bereng-bereng panako di somma dang arong nataboto di tikimoro pitamang do inang alay di dok Allah memelihara dan menjaga kita bahkan di hal yang ide batado kita dangadong nanggu sada pehata di atas dilaku sebelum aku mengeluarkan perkataanku ucapanku semuanya itu telah Tuhan ketahui atong molosongonido bah tung macebelga jala takas do waso ni di bata di son dang arong bihalak na buy may di si dambi ala patar do sa luhu na di rupan ni di bata dihita maing adong do alat na mangurupi hita laho mernida sesuatu hal ima na ginwaran na ison kamera manang CCTV adong donwaing idia do nako berengi adong donwaing di juluon asa di bagasan kator petor boto odo ahana masa di gereja marhite-hite kameraon naing gabebudo musay di pajupakon hita rabdo do ngata namanoton na manghuton ibadahon aleng gosonari dang sudi dapot yakin dang sudi dapot hola nao do na dapot kamera di tikion ala di sorok namar kamera dang saya sudi bui dapot di CCTV adong do limit do batasna dang sa sudi tiur di ida bui do si patah hulum dang terjangkau sudi jala buidu disegai songana masa di berita sinuengon nah so harus jelas do P1 sonari alai di dok dia dupan ni debata tung patar do saluhuna alani amang do inang dihita saluhuna molo patar do sudi parngulutai dia dupan ni debata ahadu naikon sipatu do honota mari yang pertama hiduplah terbuka kepada Tuhan. Mari hidup terbuka kepada Tuhan. Didok nakin dihaliangi di batado ngulutai. Dilabungta, dijolutta, dipudita, dihaliangi di batado ngulutai. Patar lo sudi. Marilah hidup jujur kepada Tuhan. Baik di dalam berbagai aktivitas dan pekerjaan kita sehari-hari. Sotung taripur panidang di bereng de bata au noeng. Adong dona songoni saya di pasah sude tu de bata parngulon nai
didok ingani mon bereng mau tua sude ulokonin na ale dong sada inganan anggu katorhi dang pola berenginin na di patasi bana ala gudang disi akan nasodinggan sotung taripu dau de batadang di boto sude narung di golutai semuanya itu Tuhan ketahui termasuk paru kilotai termasuk parsahitotai termasuk sude ungut-ungutai semua Tuhan tahu termasuk mau di pahata-hata dongak ko inang mau di parwa-rwa halak ko amang di boto de batado ya lain nang pola alo lu jauh di si dang pola alo tanya ko mak Tuhan mau lihat mak di pahata-hata si pola do piau tadok masongoni unang lu jahita ay molo lu jahita mengurupi i gebe cepek mamurtan non gabi mago malas ni rohatai ay nunga gumudang kita memikiri tang arong lamatan ne ulo do hoinang ulo do hamang songoni mulo di pahata-hata halak kita di boto de batado sudi alai unang pola baloson unang bom masudi tutang yang tutuhani hiduplah jujur tu akadong aku na poso bulung pe hiduplah jujur dalam kehidupanmu Tuhan tahu semua apa yang terjadi dalam kehidupan saudaraku sekalian ketika saudara juga memilih untuk melayani Tuhan tahu apakah modus dan orientasi melayani itu adalah untuk mencintai Tuhan atau jangan-jangan ada yang lain di luar daripada itu Tuhan tahu itu di boto de batado ede munai penakin di boto de batado nang pesi patah di tengah dalan sangan yang medar ribana dang gabili lu Tuhani songo dia do nang edina poso bulong dang inna songo ni di boto de batado maka hiduplah jujur kepada Tuhan ini yang pertama. Yang kedua, terbukalah kepada Tuhan. Terbukalah. Pasaha masude, pabua masude, aka holsoni roha, aka parsahiton, aka ungut-ungut, arsani roha dolan nasing ne pasaha masudi tu debata. Ay bohado amang paditanami say pinasahat, ay dang maralus to be satu tikyon, di loas de batado masa na songoni. Lahoma benhita lambengit manaon di bagasan hapor siauta. Jalan apar pudi bican di lehon de batati kitu hita. Tau lama nadenggan. Tau lama nadenggan bican di lehon Tuhan tiki. Ido dido edetai saliling hoditanoon ahamu seitahe patigor maroham paingot-ingot matoktong nidok ni debat bican di lehon tiki. Sekaranglah waktunya amang. Sekaranglah kesempatannya inang. Sekaranglah saatnya bagi kita untuk melakukan yang terbaik kepada Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Tuhan jahu bade bata. Mau lihat madiho Tuhan. Nama ngaramoti hami. Satu bagasan tikion nungah ucakon hami hatam nabadiai pabuahon patar dosa luhuk na dirupamu sudi gulmi ningulu namion takas dui di payuti huto Tuhan songo nafosom si David patar do dia kesudi hadusau nang akahahurangan nai alai di natakas di pawotohon ibana sude tua rupamu
diasi ihodo ibana, dijagai jala diramotiho. Asa songoni manang parngulun nami darupamu alai Tuhan, songon si ihuton Kristus kami, sudah du patar darupamu, molo ikon manaon kami, molo ikon marsak kami, molo ikon dangul ngulu nami, songon hataridaan nami namai huton ho, dibotoho dari Tuhan. Alanina pos dorohan nami, disude akan atakas ni idam di ngulu namion, radedo asini roha, radedo haluaon, radedo pangurupion, nanaing pamasaomu di hami genuk marsada-sada, atau ngasi maroham, jagai jala ramoti mahami toktong, gohi rohanang pikiran nami, marhite-hite tordimi, asa saliling di leukotik kini ngulu di hami, naing matigor pangalahon nami, naing mahupay ngotingot hami hatam na badiyay, gabi tarida ma parngulu na marpargue na dinggan di rupamu, jagay jala dongani masudi ruas ni huriam, nadong di batamon songoni nang nadong di parserahani, ramoti pasu-pasu mak, dia kena marsak, dia kena marsahit, dia kena mardangol apuli mana sida, jala lehon matodimi manggohi nasida, mangurupi dia kasih dalanan nasida be, asi maroham nang huriamopi Tuhan, ramoti jala pasu-pasu mak, di bagasan tiki na jonohon, naing patuduhon nami malas ni rohanami, di pesta prajubilium, pesta gotilon, satu pesta puncak jubilium 50 tahun di Huriam, naing di bagasani hami, sudir ruas ni Huriam, siana met saarudi nama gudang, patuduhon las ni rohanami, ima makalason hatam na badiyai, naung nian, naung saor, di tonga-tonga nami, marhiti-hiti Huriamon, pasu-pasu manang sudia ka panitia, naung pinabakikmu, asa di bagasan haguguon, di bagasan pangurupion nasian ho, nasida, lau patuluson ulauni, sahak diho mahami, marhiti Yesus Kristus martang yang hami tuho. Amin. Mari dimaita tapasahak ma piliata.
Ali di bata amanami na di banwa gijang hodo haroro ni salu sileho-leho na dinggando nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masya na nilihom itu hami pilan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parhasya kami pilanon pati bulhon harajaw mo. Di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhan nami marhiti hiti todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhiti hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamin na di banwa gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajawmu, say sahok maulo menoroham di banotongon songona di banwa gijang. Lehun matuhami sadarun hangulwas siya pari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unang hami togyo tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Oi ho pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur hon madamena tutodim. Kami salu na parhalo ni huriata pasaton selamat hari Minggu ma di hemu amang do inang horas.